מוצאי שבת קודש פרשת בהר, תשע"ט. וואכיגע סדרה שטייט והיתה שבת הזאת לכם לאכלה לך ולעבדך ולאמתך ולשאוך ולתושבך הגרים עמך, רש"י ברענגט אויס והיתה שבת הארץ, אף על פי שאסרתם עליה לא באכילה ולא בהנאה אסרתם, כאטש וויפיל איך האב גע'אסר'ט אין שמיטה, עטס קענטס נישט האבן הנאה, אבער נישט באכילה בהנאה האב איך עס גע'אסר'ט, אלא שלא תנהג בהם, זאלסט זיך נישט פירן כבעל הבית, אלא שהכל יהיו שווים בה אתה וסורך ותושבך, אז יעדער איינער זאל זיין גלייך, זאלן זיי זיין גלייך, דאס הייסט אז די דער בעל הבית מיט דעם מושב מיטן ארעמאן מיט מיט יעדן איינעם, ס'איז הפקר די פעלדער אין שמיטה, ממילא יעדער האט א צוטריט גלייך, איז אויס בעל הבית פאר די שמיטה יאר. איז וואס קען מען מסביר זיין רש"י, זיידע אין לחמי תבואה דף ק דף תקט"ז ברענגט ער אראפ א בחינה, זאגט ער, ווייל שפעטער ווערט דאך געברענגט אין פסוק וכי תאמרו מה נאכל בשנה השביעית, און די מען פרעגט דאך א קשיא וואס וואס איז צו עסן, ס'איז כמעט פון די איינציגסטע קשיות וואס איז דא אין די תורה, און מען ענטפערט וצויתי את ברכתי, דאס איז די באוויסטע ווארט וואס דער רבי ר' מיילך ברענגט פון רבי זישע וואס יעדער איז באקאנט. אבער על כל פנים נחזור לענינינו, וואס איז די קשיא וואס איז די תירוץ, די חז"ל זאגן דאך עתידה ארץ ישראל שתוציא גלוסקאות וקלויי מלט, איז ממילא קומט דאך אויס אז לעתיד לבוא ווען מען זוכה זיין צו די גאולה וועט ארץ ישראל מ'וועט נישט דארפן ארבעטן אויף די צו פראדוצירן די ווייץ מיט מיט די קיכעלעך מיט אלעס און די קליידונג נאר ס'וועט גיין אויטאמאטיש ס'וועט פערטיגערהייט די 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 לאנד אליינס וועט ארויסגעבן די פראדוקטן פערטיגערהייט. און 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 ער לייגט צו אין פרשת אמור זאגט ער אויכעט אז טאמער די אידן וואלטן עוסק געווען בתורה ומצוות ווי ס'דארף און דאס וואלט מען נישט געדארפט האבן קיין אפילו טוהן קיין שום זאך נישט קיין שום השתדלות ס'וואלט פון זיך געגאנגען געבויט אויף די גמרא קומט דאך אויס אז די גאנצע עבודה וואס א מענטש האט צו טוהן אינעם פעלד און פראדוצירן די אלע זאכן איז צוליבן חטא אבער ווען מ'זעהט וויאזוי תבואה וואקסט איז וואס מער ס'רוהט און טוט נישט קיין מלאכה קומט עס אויס בעסער, ווען מען זעט דאך אסאך מאל אפילו די עצם זאך קען מען צולייגן א הסבר, קען מען דאס זאגן לעניות דעתי אז מען לייגט אריין א זאמען אין די ערד און ס'וואקסט פון זיך אליינס, אוודאי ס'דארף רעגענען, עס דארף עס אביסל באפוצן, באארבעטן, אבער די עיקר איז אז דאס גייט פון זיך אליינס כמעט מן השמים, און דאס איז אז עס זאל געלונגען די זאך, אוודאי ביז צום זאמען מוז ער טון מלאכה, אבער זעט מען דאך אז ס'איז שייך א זאך וואס גייט פון זיך אליינס, און ממילא דאס וואלט געוועזן די מדריגה והקצירתם את קריצים ברענגען אויל און דאס, ממילא זאגט די תורה הקדושה והיתה שבת הארץ אז ס'וועט רוען די לאנד, אדרבה לאכלה, דורך דעם וועסטו קענען דעם זכות וועסטו האבן די אלע זעקס יאר צו עסן, איז ממילא די קשיא וואס מ'פרעגט וואס די תורה רעכנט מה נאכל בשנה השביעית, הקדוש ברוך הוא ווייסט פון זיך אליינס צו שיקן די ברכה אינעם זעקסטן יאר פאר אלע יארן, זאגט אונז און אויף געוויסע ברכה, ביי אים איז נישט ווערט געווען די קשיא פארן באשעפער וכי נאכל עתה, נאר הקדוש ברוך הוא זאגט עס לויט ענקער שיטה, לויט ענקער מדריגה, אז עטס פארשטייטס נישט, עטס רעדטס ענק איין, אוי חלילה אז איך וועל נישט באארבעטן דעם פעלד, וואס וועט זיין, ווי איך האבן צו עסן, ווי עס זיין, איז אויף דעם זאגט דער רבונו של עולם וצויתי את ברכתי בשנה השישית, אבער ווען ער האט די ריכטיגע אמונה פרעגט עטס נישט די קשיא אין ערשטן פלאץ וכי מה נאכל, ס'איז א קשיא, רבונו של עולם ווייסט נישט וויאזוי צו מאכן וצויתי את ברכתי, ער דארף דארפסט פרעגן דארף ענטפערן, איז ממילא דאס זעהט מען אז די שביתה דאס רוען פון א לאנד העלפט צו עסן, דאס איז דאס איז וואס מען זאגט דא אויך רש"י זאגט די שבתון אין אנהייב די סדרה. ברענגט דאך אויך די גאנצע זאגט ער שבת לה' לשם השם כשמו שנאמר שבת בראשית, פונקט אזוי ווי ס'איז דא זעקס טאג אין די וואך און מ'רוהט שבת, און דער זוהר הקדוש זאגט אז די גאנצע ברכה אין די זעקס טאג אין די ארבעט קומט נאר לכבוד דעם שבת קודש, די זעלבע בחינה איז מיט שמיטה, דאס זאגט דא דער רש"י, אף על פי וואס איך האב ענק גע'אסר'ט און דאס איז נישט באכילה נאר נאר יעדער זיינער זאל זיין גלייך, אזוי מיינט ער צו א חילוק אן עושר דאס איך האב בין א בעל הבית איך האב א פעלד איך טוה איך בין א א גאנצע מאכער זאגט מען שמיטה ביסט אויס מאכער יעדער איז גלייך ס'איז מן השמים אלץ פירט זיך פון אויבן זענטס אלע גלייכע מתנים און דאס איז דער קנייטש וואס רש"י זאגט דו קענסט האבן הנאה אבער ביסט נישט מעשה בעל הבית דאס דארפסטו ארויסנעמען די מוסר און די השכל ארויסלערנען פון די מצוה פון שמיטה. נאך א ווארט האב איך דא געברענגט דא שפעטער שטייט אינעם פסוק לא תונו איש את אמתו. ויראת מאלקיך כי אני השם אלהיכם, אין דעם איבער קומענדיגן פסוק שטייט ועשיתם את חוקותי ואת משפטי תשמרו ועשיתם אותם ושבתם אל הארץ לבטח. איז דער בעל הטורים זאגט א אינטערעסאנטע באמערקונג אויפן פסוק וואס עס שטייט לאזט אויס כי אני השם אלקיכם, וסמיך ליה זאגט אין דעם קומענדיגן פסוק שטייט ועשיתם חוקותי, יעשה המצוות לשם פועלם, זאלסט טון די מצוות צו דער צו דער וואס האט עס פועל געווען, דאס הייסט לשם השם, פון דער וואס האט געהייסן דיר טון די מצוות. וואס איז דער קנייטש וואס דער בעל הטורים וויל זאגן? איז ווייטער די זיידעס פון ישראל געמיינע אין תקי"ז ברענגט אויפן פסוק ועשיתם את חוקותי ומשפטי תשמרו, א לענגערע זאך, אבער בנוגע לענינינו זאגט ער וואס איז די ענין חוקים שטייט עשיה משפטים שמורה, ווייל די חוקים האט נישט קיין טעם. פארוואס אז א מענטש טוט עס, איז עס זיכער לשם שמים, ער פארשטייט דאך נישט וואס ער טוט, אלא מאי פארוואס טוט ער עס, נאר ווייל דער רבונו של עולם האט אים געהייסן די מצוות, אבער די משפטים וואס איז די מצוות שכליות, קען דער מענטש, קען מען זיך איינרעדן, אפשר מאכט ער עס נישט אינגאנצן לכבוד יתברך שמו, ווייל זיין שכל איז אויך מחייב, לא תגנוב מיט די אלע זאכן, איז פון וואנעט דערקענט מען אז די משפטים טוט א איד לשם שמים, אז ער ווארט צו טון די מצוה, אזוי ס'שטייט בשביל ואביו שמע הדבר, יעקב אבינו האט געווארט ווען איך זאל קענען טון ביי יוסף און אזוי אויכעט, דא שטייט אויכעט א לשון תשמרו ועשיתם, איך ווארט שוין אז איך זאל קענען טון די מצוה, אז א איד ווייזט דעם באשעפער אז ער ווארט שוין ווען ער קען טון די מצוות משפטים לכבוד יתברך שמו, דאס ווייזט אז ער טוט עס אויך לשם שמים אפילו ס'איז א מצוה שכליות, אבער די חוקים איז פון זיך אליינס אויטאמאטיש לשם השם. דאס זאגט טאקע דער בעל הטורים, ועשיתם את חוקותי יעשה המצוות לשם פועלם, זאלסט אלע מצוות טוהן לשם פועלם, לשם שמים, די חוקותים איז דאך אוודאי לשם שמים, פשוט, נאר אפילו די אנדערע מצוות איז אויכעט לשם פועלם, וואס ווייל דער רבונו של עולם תצוה השם אז אפילו מצוות שכליות זאל אויכעט זיין לשם שמים. זאל דער אייבערשטער העלפן, דאס איז די פרשה שמיטה, זיך ווייזט אויף די ענין פון אמונה, און די זכות פון אמונה איז אידישע קינדער האלטן זיך אויף שוין עטליכע טויזנט יאר, ואני מאמין באמונה שלימה שיבוא אחכה לו בכל יום שיבוא, אז משיח צדקינו זאל קומען, מען דארף דאך האבן א גרויסע ישועה אויף דער וועלט, בפרט ובפרט יעדער איינער אין כלל ישראל בכלליות, זאל דער אייבערשטער העלפן די זכות פון די אמונה וואס אידישע קינדער היטן אפ שמיטה מיט אלע מצוות און שבת מיט די אלע זאכן, זאל דער רבונו של עולם העלפן ס'זאל זיין השפעות טובות אין אלע ענינים בגשמיות און ברוחניות, מען זאל שוין זוכה זיין פרום ווערן קרן תורה וקרן ישראל וקרן משיחנו במהרה בימינו אמן זאפארט.